Tere Liilakad rahvas, tegemist on uue nädalaga, uued sündmused, see on minu kuu! Selle nädalal oli meil keelte nädal, teisipäeval oli ingliskeele päev, vaatame, mis see toimus. Ja mul öeldi, et ma olen see vend, kes tantsib seal afroga ja siis noh ja noh, ma nii oligi ja siis ma lihtsalt, ta okei teeb ära, ma olen nõus ja aga miks just sina? Miks mitte, ma ei tea, kõige teine? Ma pidin olema kõige kõvem vend. Okei, see on meid sego suhtumine, aga okei. No väga egoven. Aga kelle idee, mis see riided, need toodi meil täna lihtsalt kotiga ja siis me valisime kõige ägedamad riided välja. Okei, ja see on päris või see on mitte? Ei ole, see on mingi suvene saab. Jaa, okei. Ja kui kavaid te muidu harjutasite? Tegelikult eile harjutasime ja siis harjutasime laupäeval natuke rohkem harjutake. Aha, mida te muidu harjate sellest üritusest? Peaks jääb mõnest ka tegema? Muidugi. Okei. Mida me veel võita. Okei, aitäh siis kõik. And the word is... Geography. Geography. G G E O G R A P H Y. Kolmapäeval oli saksa keele päev. Mina küll saksa keelt ei õppi, aga guten Tag ja vaatame, mis on toimus. Scheisse! Kiirteed! Berliin! Minu mõelest seostub Saksamaaga esimesena see Leena, kes võitis Eurovisiooni. Saksamaa autod seostuvad Saksamaaga! Ange Merkel, ta on Saksamaa peaminister. See, et minu ema elas 5,5 aastat Saksamaal. Neljapäeval oli soome keele päev, kus müüdi karjale pirukaid, mängiti sõnade mängu, tantsiti jenkat ja mis kõige populaarsemaks osutus, oli Sapa viske võistlus.
hindate laste üldteadmise liikluses? Laste teadmised on tegelikult teoorias väga head. Et on võib-olla isegi paremad kui täiskasvanutel, et nad teavad kõike, aga õnnetused juhtuvad ikkagi sellepärast, et kas on koos või kiirustatakse, siis lähevad reeglid meelest ära. Kui me siin täna vestlesime, nad on kõik tublid ja teavad. Kas te teete veel mingi kampaania liikumise? Teeme ikka, et meil on Helkuri kampaania, siis meil on liikluses nii ja teisiti. Räägime väikestele, käime lasteaedades, koolides, pensionäride juures, et kogu aeg et ikkagi ennetame, et ei juhtuks neid õnnetusi. Millised on tüüpvead, mida liikluses nagu eiratakse? Ongi see, et minnakse vales kohas üle selge tee. Viimasel ajal on kahjuks see rikkumine ka suurte poolt punase tulega. Ja siis ongi kas täiskasvanud lähevad ees ja siis on väiksemad nende järgi. Väga kurvalt tagajärjed on olnud. Kas te kannate ise ka helkurit? Loomulikult kannan helkurit. Kui maantel kõnin, siis on mul mitu helkurit. Ka linnas kannan helkurit. Ja kui ma rattaga sõidan, siis minul on ka kiivr peas. Aga kas te olete mõnda liikusseadust rikkunud ka? Ma arvan, et ma niimoodi sihilikult kindlasti ole võib-olla midagi väike eksimus kogemata. Väga hea, olite aus. Okei, aitäh. Oh jaa, sellega seoses tuleb mul meelde, et reedel oli Puškini päev. Vaatame, mis siis toimus. Врёшь ты мне на зло. Как всегда с Агей со мною. Я в еду тебя успокою. Фишь, какая подросла. И не диво, что бела. Мать брехатая сидела. Пушкин. Воспоминание в царском селе. Попрошаю день счастливый. Когда встрет вас Пушник личей. No mis sa arvad, et ma ei käi vahel ka härraste pool või? Ära karda, olen näinud ja kuulnud nii mõndagi. Aga sinuga lubisedas küll seeni korja. Sina nüüd mine härra ühele poole ja mina lähen teisele. Palume anteks. Aga mis su nimi on, kullake? Apuliina. Oh, mu armas Apuliina. Ma tulen ilmtingimata külla su isakese Seppassiili juurde. Ei, ära tule. Jumala nimel ära tule. Saigi nädal läbi. Sai väga palju tehtud, mängitud, seelikud kantud, mida iganes. Järgmine kord, kui mind näete, on äkki lumimaas. Külastage meie kooli blogi.